Sana khat a Gentile khat toh chengkhom. Hiche Gentile nu a ding, Gentile pa a dinga chu Shabbat ni le Yom Tov ni le an ahonpeh ding asur ahi e ti chu. Ibola, Torah in asei chu, אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם. Chu an kihon, Yom Tov ni nikho a hi, mihem jousen an neh thei ding ahi ngai, הוא לבדו יעשה לכם, nangho a dinga nabol diu phal ahi e ti. Nangho a dinga nabol diu phal ahin, Gentile ho a dinga nabol diu asur ahi e ti. Chuseh chu hilouva, oral Torah tahsan lou ho a dinga jong asur ahi e. Hiche banga chu Israel מחלל שבת בפרהסיה ti chu, vetsahna khat a music sound box kichoi a, polanga Shabbat ni a vah lele ho, na gari Shabbat ni a tol lele ho. Hiche a dinga jong chu an honpeh ding asur ahi e ti chu. Ibola, Yehudi a kisim talou pi chu. Rav Ovadia Yosef in ti ko se bol a. Gentile Hiloni khat tao te chom lama sei dinga. Ho mi lah lah Shabbat palkeh ahi ta. Ama chu sum interest a peh ding mutar ahi chu. Ibola, mi khat chu, asopi Yehudi khat chu, Juda mi khat chu, sum interest a peh ahile, thokit na tho talou ding ahi ti chu. Ahile hiche, Shabbat ni mi lah lah, lhangphong a palkeh ti pa chu, pe hih jong chun thokit talou ding ahi chu ama koma chu interest a sum peh ding mutar ahi ti, sana khamu lam na.